Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ကိလေသာ ဘေးကွာဝေး ဆင်ဖြူ အေးတော်မူ၍ အပူဇော်ကံ လေးတန် သစ္စာမှန်စွာ သိမြင်မြတ်ဘုန်းရှင်အား ကြည်လင်မြတ်နိုး လက်ဆုံမိုး၍ ရှိခိုးပူဇော် ဖူးမြော်မှန်လျှော့ ကန်တော်ပါ၏ ရှင်ဘုရား။ Bhikkhu-vaggo. Cakkhunā saṃvaro sādhu sādhu, sotena saṃvaro, ghānena saṃvaro sādhu sādhu, jivhāya saṃvaro, kāyena saṃvaro sādhu sādhu, vācāya saṃvaro, manasā saṃvaro sādhu sādhu, sabbattha saṃvaro, sabbadā saṃvatto bhikkhu sabbadukkhā pamuccati. Hatthasaṃyato pādasaṃyato vācāsaṃyato saṃyatūttamo, esa tarato samāhito, eko santussito tamahu bhikkhu. Yo mukhassanto bhikkhu mantabhāṇe nuddhato, aṭṭhadhammesa dīpeti manuddhatassa bhāsitaṃ. Dhammadhammo dhammadhatto dhammanuvicetayaṃ, dhammanussaraṃ bhikkhu saddhammaṃ na pariyāyati. Sallāpaṃ nātimaññeyya niññitampi yaṃ sate, iññitampi ayaṃ bhikkhu samādena niṭṭhissati. Appalāpopi ce bhikkhu sallāpaṃ nātimaññati, taṃ viddhā vāpassaṃsati suddhājīveyya danditaṃ. Sabbaso nāmarūpasamme yattha natthi mama hitaṃ, tatra ca na socati save bhikkhūti vuccati. Mittavihāriyo bhikkhu pasanno buddhabhājane, adhigacche paraṃ santaṃ saṅghārūpasamaṃ sukhaṃ. Sañca bhikkhu imaṃ naṃ siddhāti lomissati, chetvā rāgassa dosassa tato nibbānamhīti. Pañcasinde pañcaje pañcasotthāni bhāvaye, pañcasaṅghādhiko bhikkhu oghatiṇṇo niyyucati. Jhāyā bhikkhu mā pamādo mā te kāmaguṇeremesu cittaṃ, mā lovākuḷaṃ gilāpammato mā khanti dukkhamidanti bhajamāno. Natthi jānaṃ abhiññassa paññā natthi ajāyato, yamhi jānassa paññassa save nibbānasantike. Tuññāgataṃ bhavettha santā cittassa bhikkhuno, amanussī rattiyo hoti sammādhammaṃ vipassato. Yato yato samāsati khandhānaṃ udayabbayaṃ, labhati pīti pamojjaṃ amataṃ taṃ vijānātaṃ. Tatrāyamādhipavatti na paññassa bhikkhuno, indriyaguṇesantuṭṭhī pātimokkhe ca saṃvaro. Mitte passasu kalyāṇe suddhājīve aṭṭhantike, paṭisallānārāmatthayattha ajjhattā kusalo siyā, tato pamojja bahulo dukkhassa na karissati. Vicchikā viya pupphanti paṭhavāni pamuccati, evaṃ rāgassa dosassa vippamujjetta bhikkhu. Santakāyo santavāco santavā susamāhito, uṇhālokāmī so bhikkhu upasannoti vuccati. Attanā sotthiyatthānaṃ parīmañjetha attanā, so atthaguṇo satimā sukhaṃ bhikkhu vihāyīti. Atthā hi attano nātho ko hi nātho paro siyā, atthā hi attano gati tasmā saṃyamatthānaṃ asaṃbaddhataṃ va vāṇijo. Pamojjabhūto bhikkhu pasanno buddhasāsane, adhigacche paraṃ santaṃ saṅghārūpasamaṃ sukhaṃ. Yo virato bhikkhu yunjati buddhasāsane, so maṃ lokaṃ pabbājeti appamutto va santimā. Bhikkhuvaggo pañcavīsatimo.